ces wb tsis ywj ywj laj ywj siab tsis kav ywj liaj yog. Ib tsho kaj siab tiag tiag. Koj saib ntsis thaum plaub kiag plaub kiag plaub kiag lawm. Thaum peb zaum twb tsis muaj neeg lawv zais rau pliaj li Yis sav. Tus tias yog Yis xwb ntag mas koj ntses koj tham nkauj sav, yuav koj mag li os. Koj suav cas koj los tua kuv? Yis, koj tuaj tsi ntawm no? Kuv tuaj nuv ntses. Koj tuaj nuv ntses tus no yog leej twg? Tus ko yog dab laug tus ntxhais os. Koj txhob dag kuv na, dab laug tus ntxhais kuv tsis tau pom tsis tau paub dua li. Ua tsis yog phauj hab niam, yawg laus nkawd tus ntxhais os. Koj ntsuam dag kuv na. Yis, koj dag kuv tias koj tuaj nuv ntses, koj tuaj nuv ntses plab ntev xwb puas yog? Koj niam, hais ncaj rau koj tias zaum no yeej tham me ntsis thiab tiag mas yog txhob xav cas na, los twb qhia na yog. Yis, koj twb tias koj tau kuv koj rau rau siab mus khwv lub neej ne, ua cas koj tseem tuaj tham hluas nkauj thiab na? Thaum twg lub neej mam tsaus tsuag luag? Zaum no zaum kawg kiag li no, no tod tsis pub muaj ib zaug ntxiv li no koj niam, tiag tiag li no. Kuv twb lees tias tham me me no na, txhob chim no mog. Yis, ua cas koj tsis yog txiv neej yog li? Koj kam lees koj txoj kev txhaum rau koj tus poj niam tiam sis mas wb ua li cas koj tsis kam lees li los? Kuv tsis lees li cas na, kuv twb lees rau nws hais tias wb tham me me no ne yog, koj tsis paub los koj tsis hnov los? Yog lees ntau tshaj no ces muaj neeg tuag thiab no koj puas lam mas? Yis, kuv rau siab khwv lub neej tshaj, koj tuaj tham hluas nkauj li no xwb, kuv mus niam tais koj tseem tuaj caum kuv. Txhob ua koj niam siab txias na, muaj dab tsi tham tau no yog. Yog niam txiv mas txhob ua li ko, muaj dab tsi tham tau no yog. Tsis tau koj niam, txhob ua li ko mas yog, mas muaj dab tsi mas tham na yog koj niam, koj niam. Nkauj Sua na, tam sim no kuv tus poj niam kiag na, ua no kuv yuav koj ne yog, wb mus sib yuav na yog. Mus sib yuav na, tiag tiag no. Koj tias koj coj kuv tuaj nuv ntses ne, ces koj tseem tuaj coj kuv tuaj pub ntses xwb. Koj paub tias kuv yuav koj li no xwb mas tim koj ntawd los kuv tus poj niam thiaj khiav lawm na. Koj na kuv tsuas tham laug hnub laug hmo laug sij hawm xwb na. Koj cia li ua no kuv poj niam khiav, koj puas paub tias xyov kuv tseem mus đau hau npaum li cas, kuv tseem mus pe npaum li cas lawm. Tim nws xwb. Nej cov txiv neej ua siab phem luaj li. Cas nag hmo lam ntaus ib niag npau suav, pom ntuj los nag loj cua los hlob tas zog li, ua rau tsev yaws tag. Lam cuam ob peb niag cuam nqeeb no cia, faj seeb cia tsam ib ntsis ces ho zoo li tus niag npau suav uas kuv npau suav ntawd es ho tau ntxiv tsev os. Cas ne Kab Ntsaib, ua cas kuv npau suav phem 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 cuag li ntawd, tsis yog kuv yuav pom koj quaj ua vwg xwb me ntxhais, yuav ua li cas? Niam, txij thaum kuv mus yuav vauv txog tav no, vauv twb tsis rau siab npaj khwv lub neej li, tsuas yog hais niaj hnub mus nuv ntses xwb. Tsis li ntawd los tseem tham hluas nkauj thiab, kuv chim kuv tuaj kuv sim mus. Es vauv puas tau ntaus koj mas? Vauv tsis tau ntaus. Tus ua ces khuv xim luaj li lauj. Ces koj tsis thab kom vauv muab koj ntaus nqaij doog tawv xiav nqaij ntaug ntxhav nrog koj mam li tuaj na los? Es wb plaub thiaj yeej vauv na. Khuv xim dhau lauj, kuv tsuam. Niam, kuv tsis rov qab, kuv rov qab ces kuv xum tuag xwb. Tus Kab Ntsais, kuv yug tau koj tib leeg xwb na. Poj qaib niam npua niam nyuj niam twm muaj muaj sau hlo rau koj, kuv lub neej muaj npaum li cas kuv sau hlo rau koj tsis khuv xim li. Tsuav vauv neb lub neej zoo na, es kuv tau kev ntsaub neb xwb na. Es ua cas hnub no tseem zoo li no thiab? Tsis tas li na, kuv mas khuv xim tshaj plaws, yog kuv tus poj qaib xiav nqaij thiab kuv zaj me nyuam qaib mas pham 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 zoo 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 nkauj na, es nkauj hlo phij cuam rau neb na. Es hnub no cas tseem zoo li no thiab, chim siab rau lawm. Tus no mas kuv yuav tsum hais kom tau kuv tus poj qaib xiav qaib thiab kuv zam me nyuam qaib ntawd rov qab los. Mus tsev, chim siab dhau lawm kom txiv ntxawm nrog hais.